Сывлӑх сыхлавӗ тата демографи ҫак наци проекчӗсен ӗҫне ҫӗршывра пурӑнакансем пуринчен те лайӑхрах туяҫҫӗ. Ҫитӗнӳсене те, ҫитменлӗхсене те. Раҫҫей правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев регионсен ертӳҫисемпе ирттернӗ ларӑва ҫак сӑмахсенчен пуҫларӗ. Унти тӗп калаҫу сывлӑх сыхлавӗпе демографи ыйтӑвӗсене пурнӑҫа кӗртесси пирки пулчӗ. Чи малтанах ача сачӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва хускатрӗҫ. 3 ҫултан аслӑраххисене вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Халӗ тӗп тӗллев яслисем хута ярасси. Ҫак тӗллевпе кӑҫал 65 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Анчах хальлӗхе 25 пин вырӑн ҫеҫ йӗркеленӗ-ха. Ку вӑл 3-мӗш пайӗнчен те сахалтарах. Хӑш-пӗр регионта стройка пуҫланман та иккен. Унсӑр пуҫне ашшӗ-амӑшне пулӑшас тӗллевпе ҫӑмӑллатнӑ ипотека йышӑннӑ. Хӑш-пӗр регионта вӑл ӑнӑҫлӑ ӗҫлет, тепӗр ҫӗрте вара пач та ӗҫлемест, палӑртрӗ премьер-министр. Тепӗр ҫивӗч ыйту – сывлӑх сыхлавӗ. Медицина пулӑшӑвне кашнин патне ҫывхартас тӗллевпе фельдшерпа акушер пункчӗсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Куҫса ҫӳрекен комплекссем туянма укҫа уйӑрнӑ. Ҫитес ҫулччен регионсене 1500 ФАПпа 509 комплекс ҫитмелле.